Ina ASMR. Oke, untuk makanan selanjutnya kalian bisa request komen di bawah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Bismillahirrahmanirrahim.